need a minute to think, or maybe two. 'Cause yesterday I lost control and said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind and leave it all behind. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. I keep repeating the same mistakes. I did them all before, in every shape. There's a million ways to mess things up, and I need some time to figure out what to say and make our troubles disappear. Oh, tomorrow's near. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Tomorrow I will set things straight. Tomorrow's gonna be okay. Let all my troubles go away. Tomorrow, it's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Tomorrow. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Tomorrow. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together.
Amigas, aproveitei a manhã ensolarada pra fazer uma faxina aqui na lavanderia, que tava um caos, gente, muita bagunça, tinha muita poeira também. Como aqui pega bastante pó, eu sempre tenho que estar limpando, né? E fazia tempo que eu não fazia uma limpeza aqui. Então, vocês imaginam o caos que tava, né? Aí, tirei uma bagunça que tinha ali também. Tinha um mármore, um quadro, um monte de coisa entulhada ali. Então, aproveitei pra tirar também, que fica só ocupando espaço. Limpei toda essa parte de baixo, tava toda empoeirada também, todos os produtos. Como fica aberto, pega bastante pó. E aqui, por si só, pega muito, muito pó. Inclusive, vou jogar alguma coisa em cima da minha máquina, porque pega bastante poeira também, eu tenho medo de estragar. Depois eu vou ver uma capa na Shopee pra colocar nela, porque realmente é muita poeira. E aí, dei uma geral nela também, esfreguei tudo limpinho por aqui, graças a Deus. Amigas, aqui embaixo e aqui em cima tá assim tudo manchado por conta da chuva, né? O marido tinha que ter chumbado a parte de cima, acabou esquecendo. Aí agora começou a época de chuva e escorre água na parede. Então, tanto aqui em cima quanto aqui embaixo tá assim tudo manchado. A madeira também. Como eu não invernizei, acaba respingando água, produto, e aí a madeira suga e fica assim essas manchas. Mas enfim, gente, vocês lembram que quando eu comecei a mexer aqui, eu falei que ia ser algo improvisado e temporário, né? Porque mais pra frente a gente ia fazer a lavanderia oficial, então tudo que eu tava fazendo aqui era tudo improvisado. Então eu não vou mexer mais em nada aqui, não vou fazer esses reparos, porque em breve daremos início aí à construção da lavanderia oficial, graças a Deus, gente. Lá pro meio de janeiro, a gente já quer dar início à construção aí da lavanderia. Assim que a gente finalizar o quarto dos meninos, né? A gente quer finalizar o quarto dos meninos agora no mês de dezembro, até aí no meio de janeiro. Então, assim que a gente finalizar, a gente já vai começar a lavanderia. Então, em breve daremos adeus a essa lavanderia. Tudo isso aqui irá pro chão, tá? Porque dará espaço aí à nossa área gourmet, que é um projeto mais pra frente, né? A gente vai finalizando um pra poder começar outro. Mas aí tudo isso aqui irá pro chão, tá? Então, por isso que eu não vou dar nenhum retoque, acabamento, nada mais. Vai ficar do jeitinho que tá. A gente ficou até agora, vai ficar até a outra ficar pronta. O importante é que tá tudo limpo, né? Aí já coloquei aqui, ó, toalhas de molho. Tinha colocado umas cobertas, já tirei, já coloquei outras ali na máquina. Desliguei ela por conta do barulho, né? Aí abasteci aqui os potes e o percarbonato e os cristais. Eu pedi na internet porque eu não encontrei aqui na cidade. Então por isso que tá vazio. Aí limpei tudo, olha só. Preciso comprar as válvulas daqui também, gente, porque essa que veio é horrível, já quebrou. Então, preciso comprar pra trocar, né, das três. Essa daqui é a que eu menos uso, então por isso que ela tá inteira ainda. Mas é muito, muito ruim essas válvulas. E é isso, gente, lavanderia limpa, funcionando. Agora vamos lá pra dentro. We got enough time to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no. I really thought we had it covered. Was gonna patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh, nah, nah, nah.
Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Yeah, now, no, it's no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more, no, no. We're done now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more, no, no. Yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. And now, no, it's no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. And now, no, it's no more, no. We're done now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more, no, no. We're done now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more, no, no. Yeah. I've seen your face only once this weekend. You keeping busy, always things to do. Our situation still undecided. None of us knows what we wanna do. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. And out of all the things we thought could happen, we ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted, and this, for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, then you know what? Then I don't wanna seize the moment. So let's, for what it's worth, give it a try. We can stay up late like if
So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark, with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Geladeira limpíssima novamente, pronta para receber as compras. Inclusive ficou bem vazia, né? Tinha um monte de coisa aqui dentro, panela, sacola, eu nem sabia mais o que tinha dentro dessa geladeira. Então já limpei, reorganizei. Tinha um melão ali, então já descasquei, já cortei e deixei prontinho ali pro consumo. Meu pote de tomate, tem um tomate sozinho. E aqui eu coloquei umas pimentas, porque eu tô sem pote, vocês acreditam? Gente, os únicos potes pequenos que eu tô tendo com tampa são esses dois aqui. Então, coloquei ali dentro daquela bombonière. E ficou assim, gente, bem arrumadinho. Amanhã, quando a gente chegar do mercado, é só colocar as coisas no lugar novamente. Agora eu vou ligar ela ali e vamos lá organizar essa gaveta, que tá assim, um caos. Olha isso. No dia que eu fiz a organização aqui, vocês lembram que ficou bem organizadinho, né? Mas no dia a dia as crianças vai mexendo aqui, virou esse caos. Aqui tem um monte de saco de pão, então preciso ver certinho aqui, reorganizar, tem bolacha fora do lugar. Então assim, vou dar uma geral aqui também. Aí depois eu vou aqui pra parte de baixo. Dance for me, easy tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be together. Everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it. We've earned it. Amigas, dia seguinte por aqui, tá assim um pouco escuro por conta do tempo, tá? Eu fechei ali a cortina por conta da claridade, né? Senão eu não consigo gravar aqui no espelho pra vocês. Mas vim aqui só finalizar o vídeo, tá bom? Aquela parte lá debaixo do armário, acabei não fazendo ontem, vou ter que fazer hoje. Fui ver outras coisas, acabei esquecendo de mexer lá na parte de baixo do armário. Então, por isso que eu não gravei mais nada pra vocês. Hoje o dia vai ser uma correria, já eu preciso ir na rua. Vi fantasia de Jade, final de ano letivo chegando, e aí tem várias atividades na escola, né? Então preciso ver fantasia pra Jade. Mais tarde a gente também vai fazer compras. Então assim, uma loucura. Tenho somente 1 hora pra editar e liberar esse vídeo pra vocês. Então por isso vou finalizar ele por aqui, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like de vocês, se inscreva no canal se você ainda não foi inscrita. Vão lá no Instagram me acompanhar também. E é isso, meus amores. Um beijão, fiquem com Deus, espero todos vocês no próximo vídeo.